Televidentenan, Telearuba ta trempan awe tambe djabièrna dilanti warda di polis di Playa pa asina atendé ku e enkuentro ku tin awor aki kaminda sindikato di polis spa ta a topa ku un kantidat grandi di miembro. Tin un malkontento den kuerpo polisial. El a bai asina leu ku asta awor aki nan ta disgustá ku mando polisial i nan a tene e reunion akinan. I nos a kombersá un rato ku señor Jean Marc Lampe ku ta e wakomandant na Santa Cruz pero ta tambe visepresidente di spa, ta huntu ku presidente di spa akinan i e ta bai konta nos un tiki ariba loke ta e problema ku tin i e preokupashon ku ta reina. Señor Lampe, konta nos kiko ta pasando, boso preokupashon? Wèl, Speedy ta lo siguiente, nos preokupashon ta un preokupashon ku ta andando pa hopi tempu kaba i e preokupashon ta e mal maneho ku leiding ta hibando awoki. I nos kier un kambio awoki. P'esei awoki no un grupo masal di polis ta mal kontento, kòrda bon esaki no ta un manifestashon, ta un kaminata di un grupo masal di polis ku lo ke entregá un karta na Minister di Hustisia pidiendo un reunion as soon as possible pa nos por sinta i yega na un un areglo i i na un kambio pa e mal maneho ku ta wòrdu hibá dor di leiding i e alto mando polisial. Kiko kiko ta e doló ku ta preta i bo a komand'é ku bosnan ta rabiá pasobra asta manera falta rèspèt pa bosnan? Sí, ya, tabata tin faltamento di rèspèt. E hendenan aki, e alto komisario ta papia di duna rèspèt, pero e mes no ta duna. El a falta nos rèspèt den e sentido ku ora nos a puba asik'é na un bon manera pa papia over di e mal maneho ku ta hibando, pasobra sierto konan a yega na nos orea ku e ke atrobe ku ta bai afektá straatdienst na unda atrobe e ta bolbe bai saka hende for di straatdienst kual straatdienst ta onderbezet kaba i nos a pèrdè un kolega fabia di esei dor di onderbezetting, dor di falta di material, dor di falta di training, dor di falta di hopi kos. El a bin falta nos respet ora nos a puba papia kuné na un bon manera i un manera eduká, bisa nos ku nos no ta na nos na su nivel pa papia kunele. Esaki no ta un ofensa solamente na sindikato spa, pero na tur su ledennan, pasobra spa no ta solamente anos, spa ta tur e ledennan. Ya, awo bosnan ta bai entregá e karta, kiko por pasa despues di e situashon aki? Tin otro malkontentonan tambe ku ta reinando awor aki ku pa boso mester un prioridat urgente? Sí, nos tin agenda puntonan kual nos tin nos prioridatnan, nos tin nan partí den bo por bisa tres pida, e partinan mas importante ku ta e safety aktualmente i e onderbezetting di kuerpo polisial di surveillance, pero tin hopi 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 punto mas ku nos kier pasa over di djele ku minister di hustisia. Loke nos kier pa minister por wak ta ku e no mester wòrdu siegá dor di leiding i dor di Alto Komisario, pasobra su hendenan, nos hendenan, e polisnan ta malkontento pa hopi aña kaba ku e maneho di leiding. Nos awoki a kansa pasobra un kolega awoki mester a muri tragikamente, sinti mester ta algu ku nos ta ta spera hopi tempu, nos no tabata deseá, pero a pasa yamermente. I si no bin kambio, atrobe e ta bolbe bai pasa. Awor ta puntra unda e otro sindikato a keda tur tempu, pasobra bo sta un sindikato nobo ku a sali basta rabiá ku e puntonan. Wak, sindikatonan anterior tambe ta tin nan punto. Hopi di nan punto tabata meskos ku nos i nan tambe a purba hiba un lucha, pero na unda ku nan no nan no a duna nan vos, nan a hon bari nan fo'i mesa, no manera di bisa. Anos si ta aktua pasobra esaki ta loke leidennan ta pidi di nos. Nan a kansa, awoki si ta basta. Nos tabata Sa ke koki ta bai pasa, nos tabata no pidi p'e pasa, pero el a pasa i awoki e no por sigui pasa, nos no por sigui pèrdè bon polis mas riba kaya. Dus awoki koleganan si a kansa i fada i awoki nan ta bai mustra leiding ku, tende, nos pa añas kaba ta purba yega na un mihó maneho di boso, boso no ta duna nos esaki, awèl, manera nos a bisa kaba ayera, hariña kon awa pasa awa pasa hariña. Dus asina mes nos. Tabatin un aktividat Den Nort, segun mi, den un parada m'a komprendé ku bosnan aparentemente no ta di akuerdo pa bai forma parti di dje komo polis. No, pasobra meneer Dolfi, Dolfi ta bisa nos ku mester tin rèspèt pa e defuntu, kual ami ta bisa Ki dia abo a duna algun sorto di respet na e defunto? Ki dia bo a pasa sikiera na e warda di polisnan na tur e districtonan na surveillance pasobra e mucha homber ki ta ta traha surveillance anto mustra bo support? No, bo no hacié. Bo ta bira sa cu un otro clase trobe bo be afecta surveillance. Awor bo ta bin cu un actividad cu ta tuma laga djasabra. En berdad e koki por a wòrdu planeá hopi tempu, pero un kolega a kaba di muri. E kolega ta biba serka dje bandanan unda e aktividat ta bai wòrdu tumá. I un di nos koleganan no ke traha e koi, nos ke duna e hòmber su rèspèt ku en bèrdat e meresé. Dus awe abo ta papia di duna e rèspèt, pero bo mes no ta hasié. Danki. Esey ta palabranan di sindicato di polis pa treciendo algun informacion. Nos a trata tambe di haya ley di polis pa despues nan duna nan reaccion ariba esaki. Esaki ta directamente for dilanti di warda di polis aki na Playa, caminda sindicato topa cu cantidad grandi di polis cu tin un malcontento cu e maneho cu ta wordo hiba den leiding di parti di leiding di cuerpo policial. Camarografo Elton Malone, Carlos Pieter Andrade pa Telenoticia.